ขอต้อนรับกลับเข้าสู่โจเกลัสเกมมิ่งนครแห่งราชาคาแรคเตอร์ในแต่ละอันก็ไม่เหมือนกันสักทีตอนนี้เราก็ยังอยู่กับ Hogwarts Legacy ยังอยู่เทค2ขอต้อนรับเข้าสู่โจเกลัสเกมมิ่งนครแห่งราชาตอนนี้เราก็อยู่กับ Hogwarts Legacy EP ที่17แล้วเอาเถอะภารกิจต่อไปภารกิจการบ้านเดี๋ยวค่อยไปทำอีนิดเดียวไปหาเซบาสเตียนใช่ไหมโอเคอยู่แผนที่โลกเนื่องจากเป็นอารยธรรมที่ไกลมากดังนั้นไปทางนี้โอเคถึงมืดแบบมืดไงๆก็แวะมาตรงนี้แล้วขอแวะทำภารกิจแป๊บหนึ่งภารกิจการบ้านของอาจารย์บินเตอร์เขาแหลมอันนี้ใกล้สุดนี่ขึ้นไปโอ้ยโอ้โหเยอะอ้อมโลกเยอะยังแป๊บนึงนะแผนที่มันบอกมาทางนี้อ๋อผิดทางเป็นภูเขาทางนู้นต่างหากโอ้ยลมหนาวหมอกลงไหนนอนี่ทำไมมีก้อนอากาศพวกนั้นวะเพื่ออะไรก็ไม่รู้แต่มันแค่ฉันชนลูกโป่งนี่ชนลูกโป่ง1 ลูก2 ลูก3 ลูก4 ลูกแล้วก็เปี๊ยะลูกที่5 There we go. อีกอันหนึ่งอยู่ทางนู้นแป๊บนะไหนนะโอ้ก็ไปไกลจุไรไงก็มาตรงนี้แล้วขอไปอันนี้ก่อนเรียบร้อยไปต่ออันนี้พอดีได้แล้วไปต่อโอ้ยหมอกมันช่างแสนยาวไกลเสียเหลือเกินเสียงลมเต็มไปหมดเลยเจอแล้วน่าจะเริ่มตั้งแต่ไอ้ลูกนี้แหละลูกนั้นเรียบร้อย
เรียบร้อยกลับบ้านเสร็จแล้วเนาะได้ละเล็กจมเมนซัมแล้วส่วนที่เหลือก็กลับไปหาอาจารย์ได้แง่มาทางนี้แล้วก็ทำภารกิจต่อก่อนปักหมุดเควสหลักไปหาแอนน้องสาวของสเตรบาเซียนThis could prove dangerous if I'm not careful. แป๊บนึงนะจำได้ว่าหมู่บ้านนี้ก็ต้องมีทางนี้นะจะไปทันทีก็ขอแวะปล้นหมู่บ้านไปก่อนคุณค่ะเข็มกัดไอ้นี่ไม่มีอะไรพิเศษหรอแล้วก็มีเควสเสริมแล้วก็ไปจุดไฟก่อนจงเปิดเครือข่ายฟูให้ข้าเดี๋ยวนี้ Truly fascinating. Wish I had the energy. บ้านใครเนี่ยเคยเป็นบ้านใครเนี่ย Revelio. มันมีกล่องหนุนเจอละ Morin Beers Morin Beers I know what that means. Merlin trial. Morin Beers จะเข้าให้เมอริน Revelio. ไหนมั่งอะไรมึงเป็นอะไรอะไรล่ะอะไรจะดูกันเหรอพอเลิกเล่นกับไอ้หุ่นแล้วค่ะ Revelio. อยู่ทางนู้นทำไมต้องหลบหลังหินด้วย How I love a good puzzle. ขอโทษค่ะ ขอโทษขยายไม่ได้ตั้งใจนู่นอยู่นู่นโอ้ยไกลไม่ถึงเรียบร้อย That's that. Settled. โอ้ยว้าวฉันได้อยู่ข้างบนได้ด้วย เห็นแกมีแอลิกฉันแล้วอยากแกล้ง Revelio. บ้านนี้ขอโปสหน่อยนะคะ Mora. เรียบร้อยเจอแล้วถึงแล้วค่ะ Revelio. ฮัลโหลกระจกสองด้านดาบไม้กระสิทธิ์อันใหม่แค่เนี้ยมันบอกอยู่ใต้ดินบ้านหลังไหนหลังนู้นเจ้าซึ่งถ้าเป็นหลังนี้ปลดล็อกได้ยังปลดล็อกได้อยู่แล้วของแอปเปิลหน่อยค่ะปล้นของ Revelio. หมดแล้วนะ Lumos. ไปสู่ชั้นล่างเพื่อขโมยของสมบัติดูเป็นคนเลวเนี่ยกูซ่อนมันในบ้านนี่มึงยังมาขโมยของกูอีกเหรอ เอานะคะก็เวฟมานิดนึงนะคะหนูแวะมานิดเดียวเองค่ะให้ปนสักนิดนึงก็ยังดีค่ะหมดละ
มีโรงขายของสำหรับนิฟเฟิลอันนี้เลเวล2ใช่มันมีเควสจับนิฟเฟิลอยู่นิฟเฟิลที่เหมือนในอันเนี้ยในหนัง A little more. นั่นแหละอ้าวเรียบร้อยกันเลยคุณถูกขังอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ บอกฉันค่ะใครคือคนร้ายเดี๋ยวฉันไปจัดการให้ค่ะ คุณถูกขังไว้ในบ้านใช่ไหมคะ Revelio. เอ้ยติดได้ละปล้นหีบ ลูกกวาดหมดละมีนั่นอีกอันแต่เดี๋ยวค่อยปัดอะไรอยู่เขามองไปทางนู้นใช่แหละใช่จ้ะค่ะหรือด้านนี้ใช่แหละมุมนี้แหละเมอรินมีในน้ำ1มีข้างบนอีกไหนวะ Revelio. อันนู้น1น้ำ1แล้วก็อันนู้นอีก1คอนฟิงโกอยู่นี่ Confringo. เรียบร้อย14อันเลยเหรอRevelio. พอจักรวาลแล้วก็ unsettling. What to do? ช่างเถอะค่ะ พอจัดการไปแล้วไปต่อไปภารกิจหลักต่อถึงแล้วเฮ้ยขออนุญาตนะคะหมู่บ้านไม่โล่งเหมือนตอนเล่นแรกๆว่ะเฮ้ยมันมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาว่ะเฮ้ยช่วงแรกๆไม่มีต้นไม้นะช่วงแรกคือแบบหมู่บ้านโล่งเตียนเลยแบบโล่งอ่ะอันนี้หมู่บ้านในนี้นี่ใช่มันคือหมู่บ้านในนั้นในความทรงจำเปิดเครือข่ายฟูแป๊บนึงนะขอฟาร์มแป๊บอันนี้แกะไอ้แกะถอยไปแกะถอยหน่อยโอเคได้ฉันดูความรู้สึกชาเนอะไหนบ่อน้ำกลางบ้าน Revelio. หนังสือแนะนำแค่นั้นแหละ ฟิลคอฟตัวนี้มันมี2-3ชิ้นนี่นะล็อกอยู่ดูได้ไหมก็เสียมาเพิ่มอยู่ใต้ตานี่นะเจอละได้ของแล้วค่ะได้ของแล้วค่ะ Revelio. อยู่ข้างบนอีกอันหนึ่งงานปล้นเอาไว้ก่อนงานต้องปล้นต้องมาก่อน
ดูระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะคะพี่ปุ่มเรียบร้อยได้อีก1กันอุ๊ยของเครื่องขนาดนั้นเลยอ้ออยู่ข้างใน Revelio. มีอะไรซ่อนอยู่ข้างบนไหมไม่มีเนาะน่าจะหมดแหละเป็นการยกเข้าหมู่บ้านเวล2อะไรนะหมดแล้วก็ได้เวลาไปคุยกับผู้ค่ะ You made it. อารมณ์มึงโกรธกูอยู่เนาะไม่ได้โกรธกันใช่ไหม เหมือนงอนแต่กว่าจะมาได้ Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. This way. เลยวิ่งใช่ Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. ทำไมไม่เปิดประตูให้หน่อยนะคะ Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. เอาจริงนะดูจากสภาพแล้วเหมือนเกิดจากการเครียดที่แกสองคนตีกันมากกว่ามันไม่ได้อาการแบบโอ๊ยฉันเจ็บปวดเพราะได้ความหวังรุนแรงไม่เพราะเขาเจ็บปวดแบบเมื่อไหร่พวกแกจะเลิกตีกันกูเจ็บใส่แม่งเลยมาแอนขอคุยด้วยหน่อยเป็นไงบ้างแอน Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh dear, Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home,
It's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. ไม่อยากพูดอะไรเพราะรู้สึกเป็นเรื่องราวที่เศร้ามากพร้อมกับบรรยากาศที่แสนจะสุดเศร้าถึงแอนพอไม่มีเธอแล้วฮอกวอตส์ก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนชาร์ปก็ยังไร้กาจเช่นเคยแต่เธอก็รู้ว่าฉันหมายถึงอะไรฉันหวังว่าเธอจะรู้สึกดีขึ้นนะเซบาสเตียนเหรอวะขอไปนะอาจารย์ชาร์ปรักแขกขนาดนั้นเลยเหรอไม่รู้สิล่าสุดแกชมฉันใหญ่ยอใหญ่เลยเพราะไม่รู้มือกับไอ้กาเลตเขาก็เลยรักชิบเซบาสเตียนนี่มันชุดปรุงยาของฉันไม่ใช่ของเธอสักหน่อยอย่ายุ่งกับของฉันนะแอนโอ้โหชุดปรุงยามันอะไรอ่ะอ่างอาบน้ำเหรอ ไปต่อแล้วกันคุณลุงโซโลมอนคะ That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. I'm so sorry. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. ก็อยากจะรู้ว่าจะเปลี่ยนเส้นเรื่องได้ไหมแต่รู้สึกเหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คืออีโรงพยาบาลเซนต์มังโกไม่มีอะไรเลยค่ะ โอ้ยขนาดคำสาปที่เขามีเสกแบบอันนั้นยังถอนไม่ได้เลยคือในเล่ม5ไอคนที่พูดเผยความลับของคลับอะออกมาเฮอร์ไมโอนี่มันสาบไว้ในกระดาษใช่ไหมแล้วคนที่พูดอะจริงๆไม่ใช่โชแชงนะจะเป็นเพื่อนของโชแชงซึ่งจนขึ้นปี6สิวที่หน้าก็ยังไม่หายผลจากคำสาปคนนี้แม่งสาบเก่งมากแม่งไล่คาถาเก่งมากแต่แบบอีลูปาเซมากูมันทำอะไรไม่ได้เลยขนาดกันเลยวะอาจารย์ที่อยู่ในภาคหนึ่งอะที่มันเป็นปุยทูรีแบบมันยังอยู่ที่เซนต์มังโกอะยายของเนวิลก็ยังคงต้องหลงอยู่ที่เซนต์มังโกใช่ปะวะไม่พ่อแม่ของเนวิลยายอยู่บ้านพ่อแม่ของเนวิลก็ยังหลงอยู่เซนต์มังโกเพราะผลจากคำสาปอะไรวะไม่ใช่คำสาปพิฆาตคำสาปอะไรวะคำสาปจีแทงแล้วหลายคนมันก็ยังหลงอยู่เซนต์มังโกแบบอีลุมปานี่มัน
ห่วยแตกเมื่อเป็นโรงพยาบาลกับพ่อแม่หมดจริงไปเนี้ยมันค่อนข้างห่วยแตกอะมาดามพรัมพี่ในอันนั้นยังรู้สึกว่าเก่งกว่า Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. โอเค Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. โอเค All the debris you'll see is from whatever's going on at the abandoned estate. They've been digging something. แป๊บหนึ่งเซฟเซียนรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยดูมีสีสันก็เยอะมีคนมาลองไล่คาถาด้วยก่อนหน้านั้นมันไม่มีอะแบบต้นไม้ยังไม่มีสักต้นเลยเมื่อก่อนตัวนี้เป็นแบบลานโล่งๆมีแต่ต้นหญ้าคลายเรื่อง Up เศร้า there, on that plateau, is where they cursed Anne. อ๋อ This way. เป็นที่ที่แอนโดนสาปนั่นเองแป๊บนึงนะ How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. There's a dead wizard in my book. No! โอ้ยมาปุ๊บมันก็ไม่ให้อันนั้นเลยเรียบร้อยไหนอีกเอาไปอีกหนึ่งถังเอาไปอีกหนึ่งถังเอาไปหนึ่งถังเอ็กซ์เพรียมัสเอาไปเลยดิเอานี้ดีกว่าเอาไปอีกหนึ่งก้อน You've made your last mistake. มาขนาดนี้ไม่จิ้มตูดหนูไปเลยนะคะ You seem tired. โอ้ทำไมกบกันไม่โดนล่ะอีกเปี้ยโอ้ยทำไมกดกันไม่โดนเอาปลาหนึ่งก้อน One less human to worry about. เอาคำถามพวกพิทักษ์ไม่ใช่เอเชียนเมจิกไปดิเฟนโดไปเรียบร้อย I don't think you know who you're dealing with. Someone thinks they can outrun me. คาถาโบราณไปอีกรอบ Little moon calf. ป้องกันไว้เอสเปรมาเอาเกือบไปแล้วค่ะเอาไปอีกถังค่ะยกแข่งไปซะเอาเติมกองไปYour spells glance off at me. โอ้เปลี่ยนกระถางไม่ได้แล้วไปโดนตัวโน้นอีก I've been fighting since before you were born. Won't stop me. ทำไมไม่โดนวะ Easily diverted. ไปแล้วมันไม่โดนฉันด้วย I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. แป๊บนึงฉันรู้สึกถึงอาการบั๊กแป๊บนิดไอตัวนี้มาด่าแล้วแหละ
ฉันตีมันไม่โดนมันก็ตีฉันไม่โดนทั้งที่แบบฮะไม่โดนได้ไงวะ Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. Revelio. They have stations for everything. จ้าแล้วแกก็งมอยู่แค่นั้นแล้วให้ฉันมาค้นหาทุกอย่าง I've heard goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumour was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. That's all I ever heard. แป๊บนึงนะขอฟาร์มก่อน Revelio. เดี๋ยวแล้วเนาะหมดแล้วนี่ Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. It might be worth taking a closer look at the house itself. ก็บ้านใครล่ะคะก็บ้านของอิซิโดราไงคะเก็บเพิ่มเหลือเป็นอีเพิงอยู่แค่เนี้ยแป๊บนึง Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. อย่างน้อยก็เดินมาไปบิงมาเหมือนข้าวก่อน This well looks familiar. Revelio. มีแค่นี้เหรอ Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. แล้วก็ไล่กับเซนก็ไปคุยกับเซบาสเตียนต่อ Why? Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you,
I think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Revelio. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. มึงมาดูอะไรล่ะกูทลายด่านออกไปแล้ว Huh, a stairwell. Revelio. ข้าพเจ้าใช้คาถาทลายด่านทลายมันไปแล้ว ให้มันสมกับเป็นชื่อคาถาทลายด่านหน่อย โอ้โหปีศาจเต็มสิน Why เต็มไปหมด bother เลย blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn Lewis. about. Tells me they're after something bigger. ข้าเดินทางมาที่นี่เพื่อศึกษาแต่สิ่งที่ข้าต้องการทำคือการช่วยเหลือการต่อสู้ภายในตัวของมันล้นไปหมดแล้วกับเวทมนต์ในกายข้าปรารถนาจะรักษาคนเหล่านั้นและข้าเองก็เป็นผู้ที่ขัดขวางไม่ให้มันทำเช่นนั้นข้าควรจะเลิกหวังไหมข้าจะเสียใจไปชั่วชีวิตหรือไม่ที่ไม่ยอมทำอะไรให้มากกว่านี้ข้าไม่สามารถมองตาของพวกเขาได้เลยเพราะข้ารู้อยู่แก่ใจว่าข้าสามารถปลดเปลื้องอาการปวดใจของพวกเขาได้ข้าเห็นว่าชายคนนั้นไปจากข้าแล้วในวันนี้ชายคนที่ทำให้ข้านึกถึงพ่อของข้าคงไม่เสียหายอะไรใช่ไหมถ้าข้าจะช่วยเขาแน่นอนว่าข้าอาจจะค้นคว้าข้อมูลได้เพิ่มขึ้นไม่แน่มันอาจจะเกิดผลพวงดีๆที่ไม่คาดคิดจากความสามารถนี้ก็ได้ Seems these journal entries are from Isadora's travels. แต่เทียนพอดีค่ะเซลปาเซียน ใกล้ไปสรุปคือตอนนี้เราสิงกันอยู่เหรอเซบาเซียนยาโอ้ยพอก่อนโอ้ยก็มาสิงซะสรุปแล้วใครจุดไฟวะ เฮ้ยทำไมมีเทียนอยู่ตรงนี้นี่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วที่ข้าวอยู่ในค่ายมีคนมาเพิ่มมากขึ้นทุกวันหมอของพวกมาร์เกอร์และแม้แต่ผู้บำบัดของเราบางคนต่างพยายามกันอย่างสุดความสามารถเพื่อพวกเขาช่างเป็นความโศกเศร้าที่สัมผัสได้ผู้ที่รอดชีวิตจากโรคระบาดยังคงได้รับผลกระทบจากการสูญเสียนิ้มเหรอไข้อาจหายไปผิวหนังอาจสมานและเลือดเหลือเพียงรอยแผลแต่ความโศกเศร้ายังคงฝังลึกอยู่ข้าเห็นชายผู้หนึ่งเขาช่างเหมือนกับพ่อของข้าชายที่สูญเสียใช่ไปก็ของอิซิโดราเหมือนเดิมข้าแทบจะทนไม่ได้ข้าอยากจะช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ของเขาข้าเริ่มคิดหนักได้ว่าผู้อื่นนั้นคิดผิดข้ามีพลังที่จะช่วยเยียวยาวิญญาณเหล่านั้นได้มันคงเป็นการที่จะเพิกเฉยที่จะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยพวกเขาจากความทุกข์ทรมานนี้ A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Revelio. Lumos. พวกแกก็พยายามจะคืบคลานมากินฉันให้ได้เนอะ Lumos. มายัง Revelio. Voilà. Lumos. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. จะขอแค่โดนปีศาจจำสิงกิน I know it sounds strange. Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now.
even ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. ก็ไปค่ะ Lumos. อะไรของแกอีกจะขยับคืบคลานฉันได้ใช่ Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. จะเก็บไว้ได้อะไรเหรอ Anything helpful in the note? แป๊บนึงนะงั้นคุยไปเลยดีกว่า A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. แน่นอนค่ะ แต่จริงฉันไม่อยากจะเล่าให้แกฟัง Revelio. เพราะเราแล้วจะนำทางไปสู่ความหายนะอย่างไรหลวงมากเลย แต่ก็ยังสงสัยนะว่า Ancient Magic มันใช้ได้หรือเปล่าวะจริงๆอาจจะถอนคำสาปได้นะ แต่มันรักษา near the ruins of Falbaton Castle. After dark, do not tell anyone. อ๋อ จะได้ขี่โปรกิฟแล้วค่ะ เอาไปดิ มันเป็นประตูขนาดนี้คนไม่รู้ได้ไงวะ เอ๊ะ เสียงคุ้นๆนะ อยู่นี่ แต่แบบนึงนะ เมื่อกี้โอมนิดนี่โอ้หยุดเห่าเธอไอหมาเวน Brilliant. เห่าอะไร ก็แปลว่าขาดอีกหนึ่งอัน Revelio. พี่ๆเขาจีบกัน เสียงมันอยู่ใกล้หูมาก ข้างล่างนี้เหรอ ฉันว่าใช่ ก็ดื่มชาเลยค่ะ ปล่อยผีเขาเต้นรำไป Revelio. ไหนเจอแล้วอีกอันอยู่ไหนวะ บนหอจดหมายเหตุนั่นเหรออาจจะใช่อ๋อแป๊บนึงนะส่งไม่เห็นชา
ยกมาแล้วเปิดขอบคุณโชว์ล่างด้วยไอ้กล่อง500อุ้ยโอ้โห Lumos. ฮาโลวีนโอ้พระเจ้าช่วยตกแต่งสวยขึ้นเยอะอะไรอะช่างมันยังไม่เอามันเพื่อเสริมเฮ้มีเสียงคุรุใช่ไหมเอ๊ะมีอยู่ฝั่งนี้ไหนวะช่างมันหรือมันอยู่ข้างในกำแพงRebellion. นี่ไงอยู่นี่จริงด้วยศาสตราจารย์กาลิกค่ะแล้วพอเปิดใช้เหมาะกับวันฮาโลวีนจริงๆเขาตกแต่งเฉพาะช่วงนี้หรือเปล่าวะก่อนหน้านั้นมันไม่มีอ่ะไหนอาจารย์คะหนูมาเอาคาถาเพิ่มค่ะใช่ปะเอ๊ะนี่ไงเอาอ๋อไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรือนนี้ Perhaps a hybrid. Bouncing tentacular. I finished the activities you assigned me, Professor Garlick. Wonderful! I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. Dependo. You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. คาถาตีลังกาPivendo. Flouting the norms of wonderfully done. If you'd like to practice a bit more, you're welcome to do so. อุ้ยนี่แหละค่ะ Just mind the plants, please. เรียบร้อยได้ที่ Pivendoไปหาห้องของเทเทอร์คูลเลอร์แบบมันงอกแล้วเก็บมืด Lumos. โอ้โหจะดูแอบดูน่ากลัวนะเนี่ยอุ้ยตกแต่งสวยอยู่วิชาต่อไปส่งกันบ้านอาจารย์ของมาดามค่ะ Momentum โอเครอบนี้ก็ยังไม่กระทืบกันนะคะ แม่เกมไม่กระทืบกันหนูมาทำหนูมาเอากระถา Alexto Momentum ค่ะ
มีผู้ชายมาทำอะไรแปลกๆแถวนี้หรือเปล่า There you are. The Cross Wands duelist to beat. Revelio. แม่นึกว่าทำอะไรแปลก Lumos. ๆคาถา Revelio. แป๊บนะ นี่จำได้ว่าจะมีกล่องอยู่ได้เรียบร้อยแล้วห้องเก็บอุปกรณ์ควิดดิชทำไมเปิดยากอย่างนี้เปิดเย็นอย่างนี้วะถึงแล้วค่ะอาจารย์มาดามค่ะ Welcome back. Have you finished your assignment? Reporting back, Professor. Assignment's all finished. Well done. Shows good discipline. Wisdom is a golden snitch, as they say, and you're proving a skilled seeker in that regard. Let us practice Arresto Momentum. A charm, incidentally, created to stop quaffles from plummeting straight to the ground during a Quidditch match. Precise, deliberate movements. คาถาที่ไม่มีจริงในหนังสือแต่ใส่มาในหนัง และเสือกมีในเกมแล้วคนก็ใช้กันเป็นตุเป็นตาเชี่ยวคาถานี้ Befitting attire if you plan to take classes from your bed. โอเคค่ะ Very good. ยังค่ะ I recommend practicing your new spell as much as possible. ยังค่ะ That's it. Keep it up. เรียบร้อยได้แล้วอเล็กโจโมเมนตัม Revelio. เรียนมาดามโคกาวะมาดามเป็นคนญี่ปุ่นเหรอมาดามโคคาวะหนูเขียนมาเพื่อที่คุยเรื่องศาสตราจารย์แบ็กตัดสินใจยกเลิกควิสติดอย่างที่คุณทราบดีการเข้าร่วมกับทีมควิสติดมืออาชีพคือความใฝ่ฝันสูงสุดของหนูก็คิดว่าในตอนนี้โอกาสของหนูได้ถูกทำลายลงแล้วหรืออย่างน้อยก็มีอุปสรรคยิ่งใหญ่หลวงของหนูเขาห้ามแค่ปีเดียวอีหนูปีหน้ายังไม่ได้บอกดิแต่ก็ดูแต่มันก็ซ้อมได้นี่ปะวะพวกแกก็เล่นนอกรอบโดยไม่ต้องแข่งก็ได้นี่แกก็ไปแข่งกันก็ได้นี่แข่งกันอิสระก็ได้นี่มาทำได้นะจริงไม่จำเป็นต้องไปแข่งลงสนามจริงก็ได้อ้าวสรุปเสียงเมื่อกี้คือใครเล่นอะไรหรอศาสตราจารย์วิลลี่ยืนกรานว่าพวกเราควรที่จะเคารพการตัดสินใจของอาจารย์ใหญ่และหล่อนก็สนับสนุนให้หนูฝึกฝนมันด้วยตัวเองไปก่อนมึงก็จัดตั้งทีมแล้วแข่งกันสิโว้ยแข่งกันเองอะไม่ต้องไปแบบเฮ้ยนับแต้มอะไรใหญ่ขนาดนั้นเราก็แบบแข่งเฉยๆไม่ต้องให้นักเรียนไปดูก็ได้แหมเวลาอยู่โรงเรียนพวกฉันโรงเรียนผู้ชายแม่งก็มาเตะบอลก็มีคนมาเตะบอลเล่นบาสกันเต็มไปหมดเลยหนูก็เลยคิดคนบททดสอบสุดท้ายนี้ขึ้นมาสำหรับตัวหนูเองแต่มันก็ไม่เหมือนกับการฝึกในสนามเลยไม่เหมือนเลยสักนิดศาสตราจารย์คะได้โปรดช่วยไปคุยกับศาสตราจารย์ใหญ่หรือศาสตราจารย์วิลลี่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูคงอับอายไปช่วยชีวิตถ้าหากหนูไม่ได้เล่นคริติกจริงๆจังๆกันตลอดทั้งปีนี้ขอบคุณค่ะศาสตราจารย์อีเมลดาเรเยสดราม่าเกินขนาดค่ะอีเมลดาหล่อนก็ดราม่าเกินไม่ขนาดนั้นโลก Professor, do you have a moment? Yes, what is it? In class, I heard you mention the Toyohashi Quidditch team. I did. The Toyohashi Tengu are from Japan. Dominant, known for their rigorous training. They practice near the Mahutokoro School of Magic, often battling both tempestuous seas and violent storms, in addition to each other. Tournament play is almost always easier for the Tengu than their training sessions. I take it you're a fan. Fan? I was being groomed to play on their team. And I would have been a Tengu if not for a bit of
bad luck. If you were that good, I can't believe a bit of bad luck could end your entire Quidditch career. I was excellent. My ability on a broom had nothing to do with what happened. I was betrayed by someone I trusted. Myself. I did not see clearly and I paid a dear price. My best friend Asuka and I were being groomed to play on the team together. I as keeper and she as chaser. She was breathtaking. She once corkscrewed through 3 players and scored before they even turned their heads. But as tryouts for the Tengu got closer, she panicked. I did not realize the extent of her panic until it was too late. She wanted so desperately for both of us to play together that she had slipped Felix Felicis into our tea before we were to show them our skills. แย่มาก นี่มันโกงกันนี่ แย่มาก เป็นการโดนปรับตกที่มากแบบเลยอ่ะ เฮ้ย มึงไม่ควรใช้น้ำยาฟิลิกฟิลิซิสนะ น้ำยานำโชค Liquid luck? That's illegal, isn't it? It is indeed. I knew within minutes that something was different. I had never played so well. And Asuka was playing more beautifully than I had ever seen. When I confronted her afterwards, she admitted what she had done. I withdrew from consideration immediately. But it wasn't your fault. You didn't know about the potion in the tea. It does not matter. My flying that day was not my own. I could not live with myself. So, I withdrew and explained to them why. I burned my broom in disgrace. What happened to Asuka? Did she burn her broom as well? Asuka played for the Tengu for 2 seasons. You didn't report her. Tell them what she'd done. Her fate was not mine to decide. My fate is in my hands, as your fate is in yours. Thank you, Professor. I shall remember what you've told me. แย่มากฝีมือก็ไม่ได้แย่ทำไมต้องทำตัวแย่ด้วยช่างมันขี้เกียจเล่นนี่เรามาดูพ่อตุ่มเขากันนี้ดีกว่าเอาละสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราก็ขออยู่กับพ่อหนุ่มพี่เลนบนไม้กวาดYeah. เก่งใครอยากปรบมือให้เลยค่ะแม้เป็นพรีเฟกที่ดีแค่นี้เหรอโอเคเข้าไปแล้วเราก็ไปเหมือนกัน adios